Just concentrating. I-Great Commission is a task, is an assignment that is given to the church. Amen. Amen. Ephethe ukuzuzwa kwemphefumulo, ephethe ukudisciplisha abantu nokunye nokunye. Glory to Jesus. Amen. So it's a task, it's an assignment, it's a core business. But prayer is a strategy. Prayer is a strategy. Ribambele. The Great Commission is a task or is an assignment. Prayer is a strategy. Yonke into ozoyenza ibe successful, you must have a strategy. Hallelujah. Amen. So prayer is a strategy. Great Commission is a task or assignment. But prayer is a strategy. You know? And the power of the Holy Spirit precedes Great Commission. Incwadi yeZenzo 1 verse number 8 kuthiwa nizomukela amandla uma umoya oyingcwele esefikile. Glory to Jesus. Amen. So angiyisummarize kanje. Evangelism is a task. Prayer is a strategy. The Holy Spirit is the power. The Holy Spirit is the power. So, evangelism, which is a soul winning, umsebenzi ofanele siwenze lo. I-prayer is a strategy, but the Holy Spirit is power. So, akumele kube khona okusalayo ke. Konke kufanele kuhambisane. Nikhona bathandekayo? Konke kufanele kuhambisane. So ke sizoba specific ke kwi teaching yayizolo, as I've said, ukuthi sizozama ukuba sidevelope from there ukuze sikwazi ukubona i-role abathi iBhayibheli izwi izwi landa ngamandla enkosi, landa ngani izwi? Ngamandla enkosi. That is power. Izwi landa ngamandla enkosi lanqoba. I can preach the word, ma amandla enkosi engekho alikwazi ukunqoba. So kuyenza kube khona i-preaching of the word angabikho amandla enkosi. As a result, i-ministry of the word fails. Praise the Lord. Ngicela sihambisane-ke because it's very important. Namhlanje kule strategy prayer esinayo, we focus endabeni ye-importance yokuba sithandazele the ministry of the word to grow and prevail. Amen. So ke uthi ke uverse number 20, ngifuna ukufunda la kwe-English uverse number 20 lapha ezulwini sesishilo kuthiwa izwi landa ngamandla enkosi lenze njani? Hallelujah. Now kuthiwa ke, so the word of the Lord grew mightily and prevailed. So ke sizobuka ke ku-Acts chapter 19 as our case study, ngoba uma uPaul ethunywa uNkulunkulu efika kule ndawo yase-Efesu, into eyenza ukuthi le ndawo yase-Efesu ayithene upside down, kuvela i-ministry of the word as a secret. Glory to Jesus. Kuningi esingakusho la ngokwe-background yale ndaba yokusebenza kaNkulunkulu le chapter, kodwa ufisa ukuthi ngisibambe isikhathi ngingathinti into ey'ningi, kodwa sibambe le ndawo nje ukuthi kuthiwa so the word, yabanye maqeda uma uqala ku-verse number. Uyifundele ekhaya, ufunda uverse number 1 to 6, lapho sithola i-ministry of the word iletha i-doctrine about the Holy Spirit. Ikhona, bathandekayo? Sibona abantu behlela ngamandla kaMoya Ngcwele after the doctrine of the word of God, ngoba laba bafundi maye babuza uPaul ukuthi sebekunakholwa ukuthola uMoya Ngcwele, bathi no, azange sizwe nakuzwa. Then siyaqala ngendaba, he had to teach them about indaba kaMoya Ngcwele, then wayesebabeka izandla, behlele. You see the word of God prevailing. Hallelujah. Amen. After that wavula iclass esikoleni, liyashiya igama lesi sikole, wafundisa lapho, kwabakhona i-opposition. Waqhubeka, iBhayibheli liveza also ama signs and wonders enzeka as the ministry of the word was growing and prevailing. Hallelujah. So what does prevailing word mean? Isho ukuthi nendaba yezwi eliphumelelayo. What does prevailing word mean? Now, leli gama lika prevailed, the word prevailed, it means number 1, izwi, it spread widely. It spread widely. Amagama, there was a geographical expansion. Alibongwe igama leNkosi. Geographical expansion, spread widely. That is why kumele sazi ukuthi it is only the sword of the word, the ministry of the word. Ngifuna ukuyibeka kanjani le nto? Ngoba uthe uJesu siyoqala la sikhona, from Jerusalem siye Samaria, siye eJudea, siye to the uttermost part of the earth. Into ezobe isebenza ishintsha umhlaba, it's a ministry of the word. Alibongwe igama kaJesu. It spread widely. So igama lokuprevaila kwe-ministry of the word kusho ukuthi landa spread widely geographically. Amen. Number 2, kusho ukuthi it overcome i-opposition. It overcome opposition. So the word must spread widely. Hallelujah. And number 2, the word must overcome any opposition. Nikhona, bathandeka? Number 3, it transformed lives speedily. Hallelujah. Liguqula izimpilo zabantu ngokushesha. Ya, uma lihamba ngamandla enkosi. Uma lihamba ngamandla enkosi, liyosabala lishoyo lonke namaphethelo. Geographical. Uma lihamba ngamandla enkosi, liyokwazi ukuba liface any opposition. All false religion will bow because of the ministry of the word. Alibongwe igama lenkosi. All false religion will bow. Njengoba siya lapha eMlalazi nje, it must overcome i-opposition. Kukhona abantu abazofika, you see ingqondo zabo lezi zinama-strongholds, benezinkolelo, kodwa it must prevail any opposition that can arise from the mind, nokukholwa izinto eziyimikhuba nama-culture, all those things, even i-opposition as spiritual demonic forces. Amen. And it transformed lives speedily and deeply. Kusho ukuthi uma izwi kaNkulunkulu lihamba ngamandla enkosi, it does not just affect ibelief yabantu intellectually, so kodwa it win souls. Nikhona abathandekayo? Amen. So akubanga ke i-preaching enhle, a good preaching, but it was the word, power, prayer working together. Amen. Amen. Not just good sermon. The word, asho sonke. The word, Power, power, prayer. Prayer. Hey bazalwane, when we pray, sikwi campaign yokulanda imphefumulo. Intercessors, they pray from the beginning of the service till the end. Word, prayer, power. Power brings result. Prayer generates power, and power brings result. Nikhona abathandekayo? Prayer generates power, and power brings result. Lo gesi ukhanya nje khona ugenerator khona uphehlwa khona. Nikhona abathandekayo? So same thing applies. I-ministry yezwi ayikwazi ukuba successful ingahambisani namandla omthandazo. That is very important. That is very important. So ukuchaza leli gama lika prevailing word ukuthi kusho ukuthini, ukuthi the word of the Lord prevailed. Eh? It spread widely. Amen. Amen. Which speaks of geographical expansion, njengoba sengishilo. Number two, it overcome opposition. That is spiritual and cultural resistance. Yabona uma laba ngamandla enkosi izwi kusindiswa abantu abasebefungile. Kuthi ngisoze ngisindiswe mina. Ayithuke uJesu esengaphakathi ethi ukuthula bekuwe. Uyakwazi ukungena evaleni. Lento ukuthi mayivuka ekufeni nje. Amen. Akwazi operate ku supernatural dimension, angene a-operate kwi glory, angene uvaliwe. It's a sign ukuthi uJesu ovuswe kwabafileyo awukho umnyango ongamvalela. uJesu ovuswe kwabafileyo. Onjani? Ovuswe kwabafileyo. Ma akumele simshumayele semangcwabeni. Akumele simshumayele le. Kumele simshumayele evukile. Imessage yabapostoli yebandla lokuqala yayistrong kakhulu kwi-resurrection. Yes, you can preach him hanging on a cross. Eh? We can preach him engaphansi kwamathumba omhlaba ngoba kune ministry ayenza under the earth. Glory to Jesus. Wathumba abathunjiweyo. Kwalizwe lemphefumulo yabangcwele. But the power of the gospel message ilele kwi-resurrection. Amen. Ilele kwi-resurrection. Alipheli ivangeli uma ngabe singa emphasize indaba ye-resurrection. Ukufa kaJesu esiphambanweni izulu lalikora. Yabona lapha yana eloganeni egroundini makudlalwa ibhola. Kukhona injabulo eba khona kubalandeli ngenkathi sakhona. Celebration. Alibonke igama lenkosi. Amen. Kodwa leyo celebration ayipheleli imatch ingakapheli. So, kanye noJesu elenga esiphambanweni eshaywa ekhipha amazwi ayisikhombisa. Praise God. That was, ngizothi izwi lalikhona, lalikhona izwi kodwa imatch engapheli. Amen. There is a celebration uma i-team ikhona amagoli bese bakhona celebration futhi uma uyiqhathanisa ayifani. Yabo le celebration yenzeka mama sekuphela imatch, i-team ewinayo ihluleka ngisho ukuyibamba isuke lapha pavilion ingene phakathi stadium. So ikhona i-celebration of victory, ayifani ne-celebration while kusa i-match se-on. So ukuvuka kaJesu was a celebration of victory. Uma futhi ngenze enye example, ukufa kaJesu was a payment kwakho badala, he paid it all. Kodwa ukuvuka, yabona ke, i-payment must have a proof, must have a POP, proof of payment. So uJesu mangabe efa, he was paid, kodwa i-resurrection yaba yi-POP, kwa-issue receipt, lento i-officialized. Alibonke igama lenkosi. Yes, kwa-issue receipt. Signs accompany the ministry of the word. What are the signs? Ngamagama, nama-signs okhuluma ngawo okufanele ukuthi ahambisane neministry yezwi, ama-signs lawa aveza i-impact yeministry yezwi that is growing mightily and prevailing. Okusho ukuthi ngamagama, uma izwi linqoba, what are the signs of a prevailing ministry of the word? Can I repeat myself? What are the signs of a prevailing ministry of the word? Izwi landa ngamandla, lanqoba. What is an impact of a prevailing ministry of the word? Hallelujah. From verse number 11 to 12 la sifunde khona, ngicela ufunde sesikushesha. 11 to 12, chapter 19, book of Acts. We're looking at those signs. uNkulunkulu wenza imisebenzi yamandla engavamile ngezandla zikaPawulu. Baze bathatha amaduku nezindwangu emzimbeni wakhe, bazibeka phezu kwabagulayo. Zase zisuka kubo izifo nomoya ababi baphuma. Now sibuka isign yokuqala ke lapho. Nikhona, abathandekayo? That accompany the ministry of the word, noma izwi elishunyayelwa ngamandla enkosi, hayi amandla theology, amandla enkosi. God performed extraordinary miracles through Paul. Usho ukuthi isign yokuqala, it is a supernatural confirmation. That is sign number 1. Supernatural confirmation. God performed, isho la iBhayibheli, uNkulunkulu wenza imisebenzi yamandla engavamile, extraordinary miracles. Inemfihlo futhi le verse. Yazi nemfihlo le verse? Uma kuthiwa uNkulunkulu wenza imisebenzi yamandla engavamile, kusho ukuthi yayikhona evamile. Kusho ukuthi yayikhona yayinormal. Kusho ukuthi ama signs and wonders was a daily life of the church. Kodwa lawa enza chapter 19 was extraordinary. Kusho khona ye-ordinary ayenzeka on daily basis or in their normal life. Kodwa kuthiwa lawa, it was extraordinary. So ibandla lezenzo laliphila kwi-demonstration of power, bazalwane. Uma kushumayela ivangeli nje, kusho ukuthi the miracles was part ye-ministry yebandla. Kodwa la ku-chapter 19, God performed extraordinary miracles through Paul. So we see healings, we see deliverance from evil spirit. Ama signs are confirma ukuthi the message was not human or mere human, was not from his mind, yeah? But the message was pushed by the power, divine authority. Khona bathandekayo? Divine authority. Ngicela ukuthi uNkulunkulu ekhuluma bathandekayo siyimamele ngempela lento. Because we miss it. Amen. Ayikho into esiyenza nomoya oyingcwele okufanele ukuthi ibe normal. Ayikho. Umthandazo engiwukhulekayo uma ngikhuleka with together with him. That prayer is not normal. Intshumayelo engiyishumayela ngisetshenziswa nguye it is not normal. So iministry yebandla akumele ukuthi ibe yiministry enormal. That is why ke uMoses une prayer so very important ayithandaza uma uNkulunkulu emnikeza assignment ukuthi akalinde abantu abayise e, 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 ezweni sethembiso. Uthi Nkosi ungezukuhamba nathi ngcono kuba singasuka sikhona. Uthi if ipresence yakho ingabi nathi uthi siyohluka ngani kwezinye izizwe. Okusho ukuthi into eyenza ibandla likaKristu lahluke. Abo gama lenkosi from any other denomination it is the presence of God. It is the power of the Holy Spirit. Usho lamagama into something that identifies us as a church of the living God. It is the presence and the power. Kusho ukuthi amandla mangabe ngekho leyo nto iyangabazi ukuthi ngabe siyilo na. Uthi siyohluka ngani kwezinye izizwe. Siyohluka ngani kwezinye izizwe. If your presence does not go with us. Siyamsana bathandekayo? Yeah. Eqinisweni leli viki befanele ngabe sidlala kuwo umkhuleko sivuke kuwo. Leliya tende lime nefu. Lime nefu khona bathandekayo. Libe njani thina? Ya, lime nefu. Yabona uma limi nefu kunento edonsa abantu bese endlini. Glory to Jesus. Kunento etsala abantu bese emakhaya. Leya ndawo siyiclaime isport lesi siclaime sibe yisanctuary njengendawo eyajika isehlane yaba yisanctuary. Uma ngabe uMoses elusa izimvu zakhona ke kuna bathandekayo. Once uThixo wehla wahlala esihlahleni, leyo ndawo yabizwa ukuthi isentshuwali, indawo engcwele, kusehlala. Ngenxa yepresence kaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu le ndawo ongena kuyo ingcwele. Ingcwele isehlala. Ngenxa yepresence kaNkulunkulu. So we are claiming that spot to become a sanctuary. Glory to Jesus. To become a burning bush. Mando sadaba kushande. A burning bush, a burning bush, a burning bush. Ezawutshalwa Moses bakuleya ndawo. Ezotshala abantu bakaThixo abakuleya ndawo. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. I want to declare ukuthi leli tende lizoba lifana namanye amatende. I want to declare ukuthi leli tende carries the glory, carries the presence of God. Glory to Jesus. Yes. Yes. We must move with the cloud. We must move with the cloud. We must move with the cloud. Nikhona bathandekayo? We must move with the cloud. We must move with the cloud. Kunento fanele ukuthi ibamba abantu besehle emotweni bongena etendeni ibamba abantu ibamba abantu ibamba abantu ibamba abantu. Baba bantu. Nikhona bathandekayo? I strongly believe bathandekayo ukuthi abantu abasindiswa kulesi sikhathi ukusindiswa kwabo kufanele ukuthi nakho kube extraordinary. Noma isalvation yini? There is one salvation. Kodwa ngikhuluma nge-dimension. Abantu abazongenwa bengena uJesu bebe bengenwa imessage ezobenza bangahlali phansi. Njengowesifazane waseSamaria. Jesus became a message, a burning message. Jesus became a burning message. This burning message yamenza wakhohlwa imbiza. This burning message yamenza wagijima wagcwalisa Maria lonke. Abasindiswe uJesu abe yi-burning message. As bebukela uJesu beye kuNkulunkulu bephakamisa izandla, Jesus must become a message and a burning message ezobenza bangabi settled. Glory to Jesus. Behle benyuka bathi wozani kubona ongitshele konke kungebe kuye uKristu. Burning message, a burning message. Woo! Kuzosindiswa abantu abazobatheka amakholwa amadala. Bola mashanda kabaso. Ikhona abathandekayo. Bazo-overtake, bazo-overtake, bazo-overtake because kune grace acceleration, yeah? Ephuthumisa izinto. They shall move fast. They shall move fast. All besilisa beprofetha be-release prophetic message. Njengoba nje wena uyisinkwa nje. Uyisimungu. Bonke besilisa bebebabala esandleni. Oh, babhemi unga nje nge-preparation. You see? I-preparation bazobhema umoya engcwele mabefika. Strong! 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 Bazothi bengena experience inkosi yenze ngabe imangaliso, eh? Mangaliso. Ngoba lento esikuyona ayihambi nge-experience, ihamba ukuthi isandla senkosi sifikile phezu kwakho. The hand of the Lord must come upon you. So one of the signs that must accompany the ministry of the word, ehamba namandla enkosi, supernatural confirmation. Speak of healings, deliverance from evil spirit. Hallelujah. That is what you must pray for. Number two, exposure of false spirituality. That's in sonke exposure Exposure of false spirituality. Of false spirituality. Read verse 17, verse 13 to verse 17. The sons of Sceva. Kepha nabathile abayizanusi kubaJuda abayizinzulane balokotha ukuphatha igama lenkosi uJesu phezulu kwabakhwele ngomoya ababi bathi ngiyanifungisa uJesu amshumayelayo uPaul. USkevu othile umJuda umpristi omkhulu wayenamadodana ayisikhombisa ayekwenza lokho. Kepha umoya omubi waphendula wathi kuwo, uJesu ngiyamazi noPawula ngiyakuqonda, kepha nina ningobani na? Lowo muntu onomoya omubi wabadumela wahlula ababili. Thank you, Sisi. Exposure of false spirituality. La ngibhalele ukuthi these sons of Sceva bazama ukuthi basebenzise igama likaJesu without a relationship nomnikazi wegama, and they fail. Akubonke abankosi. So leli sibonisa ukuthini? Number one, the word cannot be reduced to a formula. Two, the authority flows from authentic spiritual life, not imitation. Authentic. The authority flows from authentic spiritual life, not imitation. So, when the word of God is preached mightily, it exposes false spirituality. Alibonge igama lenkosi. It exposes false spirituality. Amen. Ningi izinto ezi false ezenzakalayo if i ministry of the word is not growing mightily and prevailing. Izwi kaNkulunkulu liya expose abantu. Liya expose every work of the devil. Because yilona elikwazi ukushape i ministry yomuntu elikwazi ukushape even our worship. Ingakho izwi liqala ngasekuqaleni uma kukhulunywa ngama practices ebandla kuqala. Kuthiwa baqinisela esifundisweni, the word first. Doctrine first. Nikhona mthandeka? And all other practices, they are fueled by the word. Baqinisela esifundisweni ekuhlanganyeni. I-fellowship must be fueled by the word, must be fueled by the doctrine. Baqinisele emkhulekweni. Prayer must be fueled by doctrine. It shapes everything of the church. It shapes even the music of the church, doctrine. Ngikhona mthandekayo? It shapes even the music of the church, doctrine. Yazi ngikhuluma kwenye indawo ngathi if there is a lack of a sound doctrine in the church, lokhu kubona even nangengoma esiyihlabelelayo. Abanye bayombona, abanye bafisa ukumbona. Ukholo lwami ngonyuka nalo, ukholo lwami ngiluba ukholo, ngiluba ukholo, faith. How can you hold faith with your hand? I-lack of doctrine yenza ukuthi uyena uma uhlabelela. Uma nje ungagcwaliswa, awuzizwa noma usubhede. Doctrine shape even the worship of the church. Ikhona ingoma noma ukuyila yabona nje uma ngabe ibandla likhula likhula in all aspect because of the doctrine. Alithathwe noma yiphi liculwayo. But yonke into must be in harmony with the word of God. With the scriptures. So before iculo sicule sithatha ilight yezwi. Nikhona bathandeka? We don't just sing. Uyazi ukuthi ngiyangithula nasemangcwabeni, amaculo wasemangcwabeni angashoyo. Ngibonga abazalwane bakithi. Babusisa impela nje. Bacule. Kukhona umoya wasemangcwabeni onamaculo akhona ayimali. Angazi uyawazi umoya. Kunamaculo yasemangcwabeni, once ngafika masime kunamaculo nje akhona. Awaye, awaye, awaye. Akubonke igama likaJesus. Doctrine. Angisithi doctrine. Don't be lazy. Nikhona bathandekayo? To read the word, to study the scriptures. Hallelujah. Le nto yokwenza ukuthi bese busisana abanye bengathi uphakeme, kanti awuphakeme, uhlushwa yizwi. Beyibona loo nto le. Kwesikhathi ngathi ngacompromise nayo Nkosi yami ngifuna umhlabelo kodwa ukuthi iyabheda nje ehlathini. Kwamanje kodwa uthuleleni bakithi uthi yena uphakeme icala. Uyayishafuna before uyigwinyike. Awuvele ugwinyike. Siyamsana bazalwane. Very important. Very important. Yonke into eyenziwa ibandla it becomes just a performance, a ritual if we are not grounded in the word of God. Hallelujah. Now, number three. That is number three, I mean. Akuke sithi deep repentance and transformation. Deep repentance and transformation. Say it one more time. Deep repentance and transformation. What is that? Ama result angithi. Ezwi eliphumelelayo, elinqobayo. Malinqoba. We will see deep repentance and transformation. This is what should happen in Mlalazi. Ukhona bathandekayo? Deep repentance and transformation. Read verse 18 and 19. Nabaningi kwabakholwayo beza bazivuma bazibika izenzo zabo. Kepha abaningi kubo ababenza imilingo babuthela ndawonye izincwadi zabo bazishisa phambi kwabo bonke bahlanganisa amanani azo Calvary. Bafumana ukuthi ayizinhlamvu zesiliva eziyizinkulungwane ezingama-50. Amen. Now, there was a confession of their evil practices. Beza bazivuma. Just making an example. Imoto engihamba ngayo ngayiphuca usibani. Crying to God, confessing their sins to God. Uma liprevaila izwi, abantu abasindiswa isifana kalokho. Yeah, le salvation epholile, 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 epholile. Umuntu asenzwa ngashiwo. No, so here kufanele bakhuluma understand ukuthi why it prevails. Why iBhayibheli, why uLuke mayibhala izenzo kule ndawo athi lanqoba. Sikhulekela ukunqoba kwakhe. Malinqoba likhipha umuntu emkipitweni. Liyanqoba. Indoda ibuya kubafazi babantu iyofuna umfazi wayo. Liyanqoba. Glory to Jesus. So sizothi emlilweni lalazi let the word of God grow mightily and prevail. Let it prevail. Nikhona bathandekayo. So we see the confession of sins here or evil practices and also there was a burning kwabhele washisa yonke into occult books. Amen. So lana ke kuthiwa ke la prevail because lashintsha i-behavior indlela yokuziphatha kwabantu indlela yami bathandekayo nalendlela ababeziphilisa ngayo ebhedayo yashintsha bathatha izinto ze-occult ababeyisebenza for ukuziphilisa begena inzuzo eningi ngazo bashiswa bashintsha i-behavior Kusho ukuthi abanamabhizinisi a-wrong, amabhizinisi abawamisa ngey'ndlela ezi-wrong, likhona bathi avalwa, behavior change. Oh, bavalwa ibhodi. Likhona bathandekayo, bavalwa yonke into. Uma ngabe bengisebenza ngemithi ethile yavalwa, ngathatha yonke leyo nto ngayoyishisa. Change of behavior. Kanjani lifikela wena uthule nje? There was a change of behavior here. A change of behavior. Abanamasoka abanamasoka ngisho ngomfundisi. The word was prevailing. Izwi lalinqoba. Nikhona abantu abathandekayo. Landa ngamandla enkosi. Landa ngamandla enkosi, hayi ngamandla etheology, ngamandla enkosi, langoba. Oh my God, le ndaba esiyiphethe idla fumuka idla silaza. Ithi sadla ezinye, iphinde idle ezinye. Nikhona abathandekayo? Yes. Yes. Sifuna kusindiswa abantu asebafunga ukuthi angisoze ngasindiswa. Yeah. Sebafunga bathi angisoze ngasindiswa. The last one, there was a cultural impact. Asho sonke cultural impact. Say it one more time. I-culture yase-Efesu kwi-Asia Minor yonke yashintsha. There was a goddess. Sasikhona laphana, sasibizwa ngoDiyana. Ikhona bathandekayo. Esasiletha inzuzo kwi-economy yase-Efesu was generated by that. Mabesindiswa abantu bayeka amabhizinisi. Nikhona bathandekayo. I-economy yehla. Because all this business was influenced by Diana. So sibona i-change ye-culture yendawo. Ake sifike khonza uShembe, khonza uJesu. Nikhona abathandekayo, abhidle yonke ama-altars, kukhonza inkosi ephilayo. Ake sifike khona ama-gangsterism, kushintshe yonke into, bekhona abantwana. I-culture ishintshe i-culture. The culture must change. The culture must change. Linjani ivangeli bathandekayo? It change even the culture. There must be a cultural impact. Gospel disrupted the idol making economy in Ephesus. That idol is Diana. That idol was making money. Nikhona bathandekayo? Malishumayela ivangeli abantu besindiswa uDiana waluza ama client. Yehla i-economy. Waluza ama client. Wasuka isiphithiphithi. Eh? Wasuka isiphithiphithi. Awufundi verse 23 wehle. Ngoba nobhala uzothi verse 23 to 41 but ngeke sifike 41 funda nje verse 23 wehle. Kepha ngaleso sikhathi kwavela isiphithiphithi esingesincane maqondana naleyo ndlela. Ngokuba umuntu othile ogama lakhe linguDemetri, umkhandi wesiliva wenza amathempelana esiliva kaDiyana. Amathempeli kaDiyana ayenziwa ngesiliva. Awuphinda waqala phansi lo ndawo ngokuba qala lapho. Ngokuba umuntu othile ogama lakhe linguDemetri, umkhandi wesiliva, owenza amathempelana esiliva kaDiyana. Wazi This was a silversmith okuyena owayeproducer isiliva lokwakha amathempelanyana kaDiyana, ne? So they were buying from him. Nikhona bathandeka ukuba kwakhiwe lamathempeli kaDiyana. But mabesindiswa abantu ababa ngama-customer ye economy waluza uDiana yashintsha iculture yaseEfesu. Qhubeka sisi. Wazuzisa abakhandi besiliva inzuzo engencane. Waqoqa bona kanye nezisebenzi ezinjalo. Wathi madoda, niyazi ukuthi kulo msebenzi kuvela ingcebo yethu. Kepha seniyabona, niyezwa futhi ukuthi akukuphela eEfesu kodwa cishe kulo lonke iAsiya. Amagama eAsia yonke agcinanga kule province, namagama the whole country was affected by the ministry of the word. Madoda bathandekayo. UPaul kazange angene ethempelini kaDiana oshumayela khona. No. No. But people hear the gospel message and they leave uDiana. That is why the Bible says, izwi landa ngamandla laqoqwa. Qhubeka sisi sithandaze. Kodwa cishe kulo lonke iAsia uPaul lona uduksile abantu abaningi ngokubancenga ethi akusibo onkulunkulu labo abenziwe ngezandla. Ngakho akusikho lokhu kuphela ukuba umsebenzi wethu usengozini yokudelelwa, kodwa nethempeli lonkulunkulukazi omkhulu uDiana liyakuthiwa aliyinto yalutho. Hey, sifuna ivangeli enjalo bathandekayo. Ayiguqi ithixo uma lifika ivangeli endaweni. Aziguqe ithixo uma lifika ivangeli endaweni. Angathule malifika a gospel malifika endaweni aziguqi ithixo. Glory to Jesus. Aphaka. Yabona lana kuthiwa uPaul udukisa abaningi because babazi ukuthi the true religion is what they were doing. Nikhona bathandekayo, wafika uPaul, one man, the whole province, nikhona bathandekayo, yase-Asia Minor was turned upside down through the ministry of the word. Now we must pray ukuthi izwi alande ngamandla enkosi. All what we need amandla enkosi kwi-preaching of the word. Nikhona bathandekayo, ake sibone izinyawo sizokhuleka lokho before sivala. Amandla enkosi, amandla enkosi, amandla enkosi kwi-preaching of the word, amandla enkosi. Glory to Jesus. Sibone operation kaMoya Ingcwele, sibone uNkulunkulu esebenza. Izwi must become a sword of the spirit, must become a sword of the spirit. Lingabi isword yenhlakanipho, kungabi isword yolwazi, kodwa must become a sword of the spirit. The spirit speaks of power, power. Ake sikhuleke sonke bathandekayo, siyathandaza in line with the teaching.